Mbuya mono, mbuya mono omwengo, lakini nimaete botambe ng'a omonto okwereire nere omogare goetania oyoruete oboremo ng'a akorere amatanga bwana. Bono omonto orua oboremo ng'a akorerwe amatanga bwaye, nomonene kobua oyokwereire gaki. Lakini rende omwongo noyominto konya komanya are. Nainche tiga ntebe ng'a pole. Famiri ya Tandi, pole ase okorara kw'omong'ina. Naende boigo abanto b'ekenyoro iga iga ang'e na Itierio, nainwe mbatebe ng'a pole ase okorara kw'omong'ina. Abaminto Abakristo ba Rutland, nainwe mbatebe ng'a pole ase ogosiria omong'ina. Omwesimigwa Tonya, pole ase okorara kw'omong'ina oyio ore nyoko biara. Nabo ntagete ntebe ng'a pole, obororo mbore ororo, lakini remereria, ekiagera ense eye togwonchokana iga, emechando eye iga ere all over. Nonya Ebitondo biria barora ng'a tiga basiaroke gocha aa baraenie oyo, barwa bachie korigereria ebi biabo. Igo round igo, ngosaba ng'a Omonene Nyasae tiga ababwate, naende abae chinguru chinene chingaki echi iga mobwate obokendu obonene. Nare kobasaba abanto baminto tindairi gokwana kende gionsi, mang'ana a siasa ntwakana ng'a ntori gokwana, naende naki gekogera moroche amatanga are ekanisa ime kabisa tore nyomba y'Omonene. Otatiga nare kobainyoria egento ekemo abanto b'ekenyoro gia Suneka, abanto baminto mwarerire sana. Ekiagera ekero chisukuru chigweire, kanga omaene onye ndiri chiaigure ntware gokorera amatanga aya igaa. Kanga iga tware korigia oboremo boria mokonya koboria ng'a estadium, estadium. Iga ntagete mbatebie ng'a estadium eria konya mokoboria, goikera ase yaikeire, goetera omo county commissioner, omo DC oito, Yairwe. Igo manya ng'a estadium yachire, oboremo boria bwaruro, mbachete togakora omokutano. Bakong'anya gochia egetii keria getigare aria, amatuko amake agochakera omotienyi onde, nario andingi obe gocha gokorwa, mbuna omocounty commissioner narenge aa natabatebi, lakini namanyete. Igo egetii twanyorire, enchera eria konya togochandeka, bono emeroberi buna eye noo torabe togokorera. Omotienyi onde. Igoro ense ere. Kwana, ekiagera eye teri eforamu engiya ndabue konya kobata igoro y'amagenderero. Nare gosaba iga, twa. Nabo naye ngosaba abanto baminto, twatware amatanga are namuna eye botambe, abarai, abachumbe, aba MCA, intwe ba MCA ntori kong'usa ntori gochega, ntori korama monto. Abanto bare ababe, abanto bakoreta emechando na abachumbe, kwanyora epapapapa ense yasarekire. Ache ombati inche bieka naikaransa buna omochumbe onchoka aiche oikaransa ere bieka. Lakini abachumbe nabwo bagocha na abamura abanene bambuete egekuba mara gatano. Bono kwanyora ense yasarekire mpaka ekanisa ime. Nabo naye nkobasaba ng'a kamoranche. Obaminto, tiga totige ebinto biria togokora. Nanya korora eseneta onye nkobeire siasa emiaka emenge sana, nanya komorora ase ebitage buna biria. Nonya nekero onsi onye nkache korwa abwo gare konya gochia arwandora. Ndore nkoenda gochia. Igo nabo nare gosaba ng'a abachumbe egento keria buna keria buna abagusii. Bono nonya eserekari enene igoro aa nonya epresident geikaransete, iga ekorigereria yarora ng'a ndoche na abana bakora gusii bagaka mbayio. Bamoranche genda chenchia ebinto biria, ekiagera nonya epresident ekero etagete eiche ense yaito, iga atagete aretwe na abagaka. Bono kwanyora ng'a abagaka abwo bagwenerete bamorente nabwo tochorete, baonchokire babeire abana ekegori egeke. Akori naiche tomosabe kende atwe omokaete, mbora akorora ng'a nabana bagoaka omopira risakara iga, gose orochenchie amang'ana ayio, akwanere abwo bamino bonsi, Jabesi, chenchia elanguage eyio, kaba amang'ana amaya mobe abanto bare chinguru onye nkabatang'ana Omonene Nyasae abasesenie mbuya mono. Ase amarieta ankoroku John Ombati, iga nde omo MCA bw'omorende iga, naende iga nde Chief Whip Majority ya Kisii County. Mbuya mono mosesenigwe. Mbuya mono, nagotebia osabe, nimanye saba Ekatoliki ebe. Iga ngosaba okoba nonya nomwesimwa Tonya na Omokatoliki Bwatia are. amachiko Iga ngogotebia. nsabe amachiko. Iga mbwane. Ase erieta ria Tata, tokareba mwesimwa maete nainwe tenena. Iga mbobere bono. Tenena igoro mwensi pi, bono Nkatoliki tenena igoro mwensi. Abang'ina baria tenena. Aya bono, genda gochia abwo inki? Bono manya ng'a nenyomba y'Omonene ime tore. Iga nkoira erieta ria Tata na Tata oito ore igoro toikaranse ase erieta ria Tata, eri'Omwana, eri'Omoyo Omotagatifu. Amina. Amasebe maria gwaichoire eneema, Omongondo nanae kobua abakungu bonsi, na Yeso Omwana bw'endao nane egesio. Maria Omotagatifu, ng'ina Nyasae, otosabere intwe abasaria bono ase ekero ki'okwa gwaito. Amina. Tata oito ore igoro, erieta riao risikwe, obonda bwao boche, ogwancha kwao gokorekane ense iga buna igoro. Otoe bono endagera yaito ya bono, otorusie ebibe biaito buna ntogotiga abagotochiga tobase toebeke ase ogotema. Nere otoberie korwa ase obobe bwensi. Amina. Ase erieta ria Tata, eri'Omwana, na eri'Omoyo Omotagatifu. Amina. Mbuya mono omwana. Nekerongooria eringe sana iga abwo. Natumba ababori ng'a Irorera. inabeka, nachitumba ng'a pa, namanya ng'a nkuoga. Eh, rero nakana omobasa koba abamura bogerere banto chibe.